Сывлӑх сунатӑп, Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ хӑйӗн ҫавра ҫулне палӑртма хатӗрленет. Уяв кӗрекине вӑл пуҫтарӑниччен ӗҫ-пуҫ халех пуҫарса янӑ. Кун пирки паян эпир хамӑр калаҫӑва йӗркелесшӗн те. Пирӗн тӗпелти хӑна вӑл Валерий Яковлев, Совет Союзӗн халӑх артисчӗ тата нумай-нумай ҫул ҫак театра илемлӗх ертӳҫи пулса ертсе тӑраканӗ. Тӗрӗсех каларӑм-и? Ҫапла пуль. Ырӑ кун пултӑр сире. Салам. Валерий Николаевич, эпир ӑнлантӑмӑр ӗнтӗ эсир уява маларах хатӗрленме пуҫланине. Ҫак тӗлӗшпе мӗн-мӗн туса ӗлкӗресшӗн эсир ҫитес ҫулччен каласа парӑр-ха. Эп шутлатӑп, эп ҫеҫ мар ӗнтӗ, театрта ӗҫлекенсем те шутлатпӑр. Ку театр ҫыннисен уявӗ мар вӑл. Ку пӗтӗм халӑхӑн, чӑваш халӑхӗн уявӗ пулмалла. 100 ҫула ҫитнӗ. Вӑл халӑхӑн ӑсталӑхне, пултарулӑхне, малашлӑхне пӗлтерекен япала ку. Пуласлӑхӗ искусство пур пулсан, театр та пур пулсан, композиторсем пур пулсан, сӑрӑсем сӑрлаҫ пулсан, поэтсем, писательсем пур пулсассӑн ку халӑх апла пӗтмест вӑл. Халӑх ӑс-хакӑл шайне апла пулсан эсир театрпа виҫетӗр, пире кулланмалла. Апла пулсан ҫак уява та эсир халӑхпа пӗрле ирттересшӗн, тӗлпулусем йӗркелетӗр пулмалла. Ҫавӑн пек. Чи пысӑк ӗнтӗ вӑл январьте, январӗн 27-мӗшӗнче 2018-мӗш ҫулта ҫак савӑнӑҫлӑ каҫ ятарласа театрта ирттересси. Ҫав пысӑк датӑна шута илсе кӑҫал сентябрьте эпир Мускава гастроле каятпӑр ятарласа. Сентябрӗн 20-мӗшӗнче, 21-мӗшӗнче, 22-мӗшӗнче Содружество актеров Таганки ҫамрӑк театр пур. Ҫавӑнта эпир вылятпӑр. Чӑвашла. Чӑвашла паллах ӗнтӗ. Пӗрремӗш спектакль вӑл «Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун». Константин Иванов ун пурнӑҫӗ пирки, Иван Яковлевич Яковлев унта, Федор Павлович Павлов, Максимов Кошкинский ҫырнӑ пьесине хӑй те сцена ҫинче пур вӑл. Чӑваш театрне йӗркелесе яраканӗ Яким Степанович Максимов Кошкинский. Иккӗмӗш спектакль Май Карягина ҫырнӑ «Куккуклӑ сехет», виҫҫӗмӗшӗ мюзикл каллех чӑваш ӗнтӗ. Кунта лартнӑ хамӑр йӗркеленӗ «Эс ман чунра», тепӗр ячӗ «Пихампар чунӗ манра». Мускавсӑр пуҫне ытти хуласене те ҫитсе килесшӗн эсир илтнӗччӗ? Унсӑр пуҫне тата ятарласа ҫакӑн пек плана кӗртсе хунӑ. Кашни районта тӗп вырнаҫнӑ район центрӗнче чи пысӑк ӗнтӗ керменте кашни районта ялта спектакле кайса кӑтартатпӑр. Спектакле ҫеҫ кӑтартмастпӑр, унта тӗлпулу артистсемпе, ятарласа куракансемпе калаҫу сӳтсе явни спектакль умӗн. Халӗ пӗр ӗнтӗ Тӑвайӗнче пултӑмӑр, Йӗпреҫ пултӑмӑр, Елчӗкре пултӑмӑр, Хӗрлӗ Чутайра. Ҫитес кунсенче ыранах ӗнтӗ Патӑрьелне каятпӑр, ытти районсенче те пулатпӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн кино ӳкермелле. Театр историйӗ пирки пысӑках мар кӑна кино хатӗрлемелле. Хальлӗхе ҫук, шел пулин те. Кӗнеке ҫук пирӗн чӑваш театрӗн артисчӗсем. Ҫав кӗнекене хатӗрлесе 1918-мӗш ҫулта ӗҫленӗ артистсенчен пуҫласа паянхи артист, ӗҫлекен артистсем таранах ӗнтӗ ҫав кӗнекене кӳртсе вӗсен пурнӑҫӗпе пултарулӑхӗсем ҫинчен. Паллаштармалла. Паллаштармалла хӑвармалла халӑх валли. Унсӑр пуҫне тата ӗнтӗ Хусана гастроле каятпӑрах. Ҫитес ҫул ҫак юбилей ҫулӗнче ӗнтӗ театр Хусанта ҫуралнӑ. Каймаллах тетпӗр ятарласа. Пӗрремӗш спектакль пирӗн Островский ҫырнӑ «Не так живи, как хочется», «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн» спектакль пулнӑ. Чӑвашлатса лартнӑ Максимов Кошкинский. Эпир кӑҫал ятарласа ҫав спектакле хатӗрлерӗмӗр. Тепӗре ҫӗнӗрен ӗнтӗ виҫҫӗмӗш хут пулчӗ пуль ӗнтӗ вӑл. Ҫав спектакльпе каясшӑн Хусана. Тата ҫитес ҫул, кӑҫал мар ӗнтӗ, Санкт-Петербурга ҫитесшӗн. Унта пӗр-икӗ спектакльпе каллех каясшӑн. Тахҫантанпа унта Пире унта куракансем пур-и? Пур. Питӗ мӗн тунсӑхланӑ ҫав анӑхса кайса пӑхаҫҫӗ. Кунти халӑх тата унти халӑх улшӑнса тӑрать-и? Тӑрать. Мӗнпе уйрӑлать? Вӗсем ҫавра карса ҫапла кашни тумламне, кашни сӑмахне ҫӑтса лараҫҫӗ. Юрласа ярасшӑн пӗрле. Праскинке хӗр паратре Кайка Иванара вӗҫӗнче пирӗн унта сцена ҫинче артистсем ташлаҫҫӗ те зала танаҫҫӗ. Залран сцена ҫине хӑпарса ыйтмасӑр-тумасӑр пӗрле ташлаҫҫӗ тунсӑхласа ҫитнипе. Ҫав тери. Хамӑр пата каялла таврӑнас пулсассӑн вырӑнти халӑха театра тавӑрас тесессӗн ҫав пек ҫивӗч ыйту халь тӑрать. Мӗн тумалла, мӗн ҫӗнни кӗртмелле сирӗн шухӑшпа? Эсир театрта нумай ҫул. Аякран, ҫӳлтен пӑхса калама пултаратӑр ман шутпа. Театрта ӗнтӗ тӗрлӗ тапхӑрта пурӑнса ирттернӗ хӑйӗн пурнӑҫне. Эпак астӑвасса 20 ҫул ытла ик уйӑх маларах билетсем илмесен театра кӗме май ҫукчӗ. Ытларах халь комедисене, камитсене ытларах ҫӳреҫҫӗ. Эпир ыйтатпӑр, мӗншӗн-ха ун пек? Пурнӑҫра та йывӑрлӑх сахал мар. Йывӑрлӑхсем сахал мар, анчах та шухӑшлаттаракан пьесӑсем, чуна витӗр кӑлар, чун витӗр кӑларнӑ шухӑшсем, туйӑмсем этем чунне ларса юлаҫҫӗ. Театр ӗнтӗ вӑл, ну, ку паллӑ. Театрӑн темле пулсассӑн та пурнӑҫ уттинчен юлмалла мар. Ҫӗнӗлӗх кӗртекенсем вӗсем, паллах, хальхи, ҫӗнӗлле шухӑшлакан, ҫӗнӗлле кӑтартакан артистсем пуль. Кирек епле ӳнерҫӗ те темле чаплӑ хайлавҫӑ та хӑй хыҫҫӑн ӑру хатӗрлет. Сирӗн ҫавӑн пек шанчӑклӑ ӑру мар пулсан, тен, ҫын хӑвӑр хыҫҫӑн ҫак пысӑк хуҫалӑха шанса хӑвармалли ҫын уйӑрса палӑртса хунӑ эсир хӑвӑр валли? Тахҫанах шырап, вӗрентме те хӑтланап ӗнтӗ, пулӑшатӑп та. Анчах вӑл хӑй тӗрлӗ пулмалла. Ун умӗнхи ҫын пек мар, хӑй пек пулмалла. Хӑйӗн пултарулӑхӗ, хӑйӗн чунӗ, хӑйӗн тавракурӑмӗ. Ҫав тавракурӑмӗ пысӑк пулсассӑн, ӑнланӑвӗ пысӑк пулсассӑн вӑл вӗренме пултарать. Манран та, тепринчен те, ыттисенчен те. Анчах та чи пахи вӑл, чи кирли, ҫак драма, пирӗн академи драма, Иванов ячӗллӗ академи драма театрӗн ырӑ йӑлисене, авалхине шута илсе, паянхине тӗп вырӑна хурса пуласлӑха ӗмӗтленекен ҫын пулмалла. Пур-и вӗсем? Пулаҫҫӗ пуль, пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн. Ӳссе пыраҫ пуль. Ку вӗт пултарулӑх турпанӗнчен те килет тата. Искусствӑра турпани, ашшӗ-амӑш пани вӑл ҫав тери пысӑк вырӑнта тӑрать. Унтан тата ӗҫлеме юратни, тӑрӑшуллӑ пулни, халӑхӑн ӗмӗтне туйма пӗлни, чӑваш халӑхӗн ӗмӗтне, пуласлӑхне туйма пӗлсессӗн, ҫавна картсассӑн лайӑх чунӗпе. Мӗнле пӗлтӗн ырри тӑватех ҫав ҫын? Уяв умӗнхи ҫулҫӳрев пирки эпир сирӗнтен ыйтса пӗлтӗмӗр, Валерий Николаевич. Ӑҫтан тата пӗлме пулать хӑҫан мӗн пулса иртнине? Вот калӑпӑр, Чутайсем, Шемерлесем, Ҫӗрпӳсем ӑҫтан пӗлме пултараҫҫӗ, хӑҫан эсир килессе, ӑҫта тӗл пулассине? Пирӗн те, пирӗн чӑваш театр сайтӗнче пур вӑл. Чи ҫывӑх вӑхӑтра халь эпир каларӑм те Патӑрьелӗнче пулатпӑр, ытти районсене те ҫитетпӗр. Унан тата пӗлӗшсем, тӑванӗсем пур пулсан Ӗпхӳ хулинче, Уфара, сентябрӗн 12-мӗшӗнче эпир унта Пӗтӗм тӗнчери тӗрӗк чӗлхипе калаҫакансен театрӗн фестивальне каятпӑр Куккуклӑ сехет спектакльпе. Паллах ӗнтӗ, кунта хамӑрӑн куракансене ҫак сентябрь вӗҫӗнче хамӑрӑн чаршава уҫса 100 ҫула ҫывхарса пыракан театрӑн чаршавне уҫса питӗ ырӑ кӑмӑлпа тараваттӑн хамӑрӑн чи юратнӑ куракансене кӗтсе илме хатӗрленетпӗр. Паянхи питӗ кӑмӑллӑ калаҫушӑн пысӑк тав сире, Валерий Николаевич, вӑхӑта ӳркенмесӗр тупса пирӗн пата ҫитсе килнӗшӗн. Эпӗ вара аса илтеретӗп, паян пирӗн тӗпелти хӑна вӑл Валерий Николаевич Яковлев пулчӗ. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн илемлӗх ертӳҫи. Ҫакӑнпа эпир сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.